Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Ho! Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai. Ya tabi bala mayuh kitai begulai baru ka sekali tu au. Aku nampung cherita Bujang Lembau kitai ba tusun ti ka 66 sekali tu. Lebuh cherita tu dilengka ka kitai ba 65 kitai ninga ka Tegong tu tadi udah datai ba rumah aki iya Meringai. Nyadi lebuh ai datai ba tengah laman dia bala nembiak nya tadi enda ga nyengala begau tang sida berati nanya laban sida enda kala meda tekong nya alai sida nya irau endar ati lalu madah ka aki sida iya meringai laban maya nya sida tu tadi benung begau ketegal siku indu nya ke luput. Lebuh maya nya tadi. Nya alai bala sida nembiak deka ba tengah laman nya lalu ngangau ka meringai laban ne sida iya pun enda nemu sapa orang ke datai lebuh maya nya ba tengah laman dia. Nya alai meringai pun lalu ninggal ke orang ke agi nguji ngidup ke indu ke luput nya tadi. Nya alai iya pan lalu mansang ke pala tangga. Tentu nya ukai temuai sengapa pelaba aku, ku ati iya. Meringai pan lalu nurun ke tanah ngambat lelaki nya. Dipening iya asai ke ka ngelala asai ke enda ga. Dia meringai lalu nanya. Nya munyi ke salah tanya ku tu igat. Ari ni penatai deh igat. Kebuah pia laban aku tu nadai kala udah meda orang baka nuan tu datai ba menua aku ditu pia ku meringai ninga nya dia teguh lalu madah kediri. Apo ti baka tu uchu aku rana menuan tu deh. Ti baka tu anang guai niki dichok. Nganti ku madah ke bala aku dulu di rumah din. Ditu dengan ti enda mindah au, pia ku Meringai. Nya alai iya pan lalu belanda nikal baru niki ke rumah. Datai ba ruai sida peda bedau ga orang nya beridup ke indu ke luput nya tadi. Eh awak ke iya nya luput dia baka nya. Enda iya mati dah. Kati ku iya enda luput. Laban raja berani kitai bisi datai ngagai kitai sehari tu. Dia nya nganti pekaki tangga pia ku Meringai madah ke orang ke deruai dia tadi. Ne sapa nya bapa? Pia ku Naga nanya entua iya. Ooh uchu aku Teguang Remaung Batang Panggau. Bujang Lelang Mali Diau. Ucok ku Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita. Pia ku Meringai. Uji adu piring turun apan dia. Tangkap babi belang enggau menda labang kitai kena niki ke iya. Pia ku Meringai. Amat sida ke indu penyukir wah udah nya neh. Nyendia ke rengka piring lalu sida ke lelaki pan nyebut geguai nangkap babi enggau manuk. Nyelai orang pan lalu begulu-gulu kenu mansang ngagai tengah laman kin laban deka niki ke tegung ke baru datai tadi. Senutuk bendar pengawa nya enggau pengawa naga ke tanju pagi nya. Ooh babi pan lalu udah tangkap orang lalu bai sida tadi lalu dipelintang ke ba kaki tangga. Nyelai orang pan lalu berengkah miring udah nya. uhh Udah tembu miring baru meringai empu pan lalu bebiau. Tembu sida iya nya tadi lalu tembu nya tadi sida lalu ngasuh tegung temancik babi sebedau iya niki ke rumah. Nama deh tak lalu baka ka bedau ngeram ka sangkuh jari iya peda kenu darah babi weh enda udah sambur keching ke atas. Babi pan mati sida perlu niki. Iya meh kaki tegung indik ruai orang ke ba pala tangga indu ke luput ba ruai meringai tadi pun lalu ngereda sereta lalu duduk. Aaa datai iya ba ruai meringai nya dia tegung pun lalu diduduk kurang ba tikai perdani ulih meringai tu ngayau ngelaban Tok Wali di nengeri Samas munya. Laban pengawa di tanju nya tadi endang aaa udah tembu. Nyelai Tegong enda da bai sida iya pansut tanju. Sida parlu berandau enggau iya ngeruai dia. Nama da nyau penuh kenu ruai meringai tadi laban orang ke nanya ke berita ari iya. Mayuh mega cherita da tusi iya sekeda ari utai ke dasai ke iya laban ne sida ke mindah lebih agi ngagai menua Batang Mekam suba. Serita sida ke ngambi ini iya inja. Sigi kita enda mai kami serumah munyi uchok. Ku Meringai, nya maki laban pengawa kami ke kin suba nya. Ukai ngayau deh tang meh semina ngambi ini nya pulai dia kami nya tadi nadai betesau tak kami serumah aja. Tambah mega Apai aku nyin tadi enda ngasuh mai orang mayuh. Pia ku Tegong. Nya alai nyau nadai jaku meh sida meringai tadi nyinuk orang mending ke iya becherita. Deh kati ku tau deh uchok ukai ga salah nuan datai nemuai ngagai rumah ku kitu. Tang aku tu enggai ne nanya ga ke penatai penemuai nuan kitu uchu pia ku Meringai. Emm aku tu nadai batang pejalai tu ake. Kada pengawa ke bisi lepa mimit di menua din dia deh. Kami ke pengasu tu nya nyau deka ngiga udok meh nya ake. Kami ke penyabung tu nyau deka begiga ke manuk. Pia ku saut Tegong. Orang enda munyi meringai weh ninga jaku Tegong nya tadi. Mayuh orang bukai nya betul ngap ninga saut Tegong nya tadi. Sida enda nemu nama utai teku iya. Apo manah munyi uchok ti bansa nya enda ngaruh pejalai kitai enda lelaki meh nya. Kami serumah uchok. Udok tu amat mayuh tang enda nemu ni bagi iya ke tau diasu ku nuan. Pia ga manok uchu enda bula mayuh kami serumah tu enda enda nemu ni ke tau disabung ba menalan. Kami sebilik uchu munyi ke madah aku uchu bisi meh ti nuan ka mai iya. Ti asai ulih guna dik. Bai muchuk. Pia ku meringai weh. Pada enda tentu jenuh penuduk orang laki tadi ninga saut aki iya meringai munyi nya. Meh nadai nya salah da aki mila meh meda iya ko saut orang laki udah nya. Engku enda baka ne jawa nya dia igat. Enti deka mai iya nyena lang kani ku nya dia. Mayuh mayuh manah purih engku ngigat. Pia ku siko indai tuai orang ke nimbal ari tisi tadi ke benung nyandik uchu iya. Eeh ga dimapap lap mamau tuai beli tuli ne nemu utai. Uji ne pun nyaut orang ne ti enda nemu utai ulu ili. Ukai nya enda chawa baka ngedi nya ke diga orang tuyu ti baka ngedi nya. Kapa iya ngiga nya. Sida serumah din enda baka. Pia ko Saut meringai meh nyaut indai tuai da ke benung nyandik uchu nya tadi. Ya. Nya alai adu chengang tu da indu ne tadi. Endai engka maki umban. Ninga iya tak madah diri ngiga anak udok ku iya. Nya ku ku madah. Engku nya dia enda baka mayuh anak udok nya. Nyu tau nusu ditu. Pia ku indu tuai nya ke dia majak ke iya lalu enda nemu reti jaku orang tudah tuai deh. Nya alai orang pun nyu chapuh ke ketawa ke tudah indu nya tadi. Ninga tudah tuai ke majak madah diri mayuh udok. Lalu tambah mega iya nya kena nemu reti kuing jaku orang. Aruh iya nya kitai endang anu iya nih. Tang nya mih munyi jaku orang kelia dah. Ga ti enda nemu utai ulu ili nya nibuh nyaut orang nih. Ku sida ke madah ke iya weh. Nyadi tudah tuai nya enda munyi agi iya nya tekelap iya udah nya nemu diri nya salah mih kini. Iya nya berasai malu. Udah ke disaut sida nya tadi. Tang ke bendar, iya endang amat, amat madah ke utai ti ke amat. Iya nya laban sida sebilik endang amat mayuh anak chauk deh. Iya enda nemu reti jaku silup orang nya tadi nya alai tok nyaut orang sengapa tudah tuai tadi ku iya ku iya. Nya alai orang sekayu rumah nya pan nyau berami ngirup indah. Dikena nembu ke hari laban ne tuak sida naga enda amat mayuh. Bendar meh orang ngirup dia weh. Ukai ke berapa igi tajau udah tumbang laban orang nya tadi. Nyadi tegong tu tadi taja iya udah ngemayuh nya ngirup tang dia tadi tak lalu bedau puri. Baka ke bedau ngirup belama. Semua tuak ke diberi ngagai iya endang enda diseliah ke. Sigi ditangkup mega mega. Ambi mega mega. Aaa sekumbang tegung ke udah niki nya tadi uman iya ke bejuluk Lulong Bintang uchu Meringai anak Naga lalu enda pansut keruai. Iya enda berani mansut kediri nya laban iya enggai dep peda orang baka ke ngayan kediri meh ngagai anak temuai. Semina sekali dua iya bisi nyeling ari seling bilik sida iya merening temuai ke ke megau ke orang ba ruai nya tadi. Laban tegung nya ke nyau penuh dikelingi orang dia iya enda tentu ulih meda mua siku nya. Uman tu enda kala meda tegung iya. Taja pa rita iya endang ditemu orang selebubu Batang Kanyau ketegal pemerani enggau penyigat iya. Aah dih baka ni ila mua mensia nya pia ku ati tudah uman da bilik din weh. Jeling-jeling iya baru ka iya mua tegung tu tadi. Nyau ga lindung laban pa mayuh mensia ke ngulu iya. Nya alai ku uhh jerita nya tadi ukai ke berapa kali tudah umban tu nguji nyeling belalai. Nyi munyi lagu Michael Jemat suba tu nuai nyeling belalai au. Ya nganu utai nama nyeling-nyeling belalai ne pia bakih ya. Nyadi maya nya dia indai umban lalu tama ke bilik ari ruai. Endo. Udah mansau magang utai kitai ti udah nya berenah meh dia pia ku indai iya bini naga nya tadi nanya anak dara iya umban dia. Udah nama gaga enda tadi lawa nguasi ke udah mansau ku saut umban. Ninga nya wai dia indai iya lalu madahka sekeda indu ke rumpas-rumpas ari bilik bukai. Nulung uban tu berenah makai tengah hari. Nama deh ukai ka puluh iko indu dara sekayu rumah meringai tadi enggau orang empara ba bilik sida naga. Semua sida nya ransing endar ati laban sida ke deka meda penyigat lelaki ke benama Tegong nya tadi. Ndai buah nuan empu pua uhh wai. Itah ka ngenah ke iya makai. Pama meh kitai pia ku sekeda nya tadi sambil jari sida ke kachau nya. Sambil nya ga mulut sida bejaku ngan pangan diri nya meh iya. Au nibuh ke ngempu pia ku nya tadi ja berenah ke iya pama meh pia ku jaku sida nya tadi. Aaa udah nya tadi. Sida apan lalu begau orang ke deruai agi berandau sida ke dibilik nya nyu berenah. Sida ke dara-dara nya mengkang bejaku iya jauh meh kitai tu. Dep alik iya lama laun umai nya meh orang ke tuju iya ila. Ku kedua weh bejaku betelai ngan pangan diri sida iya. Nama deh enda lama sida iya berenah tadi. Utai pan udah sedia magang. Lawa nguasi pan lalu ditanggung sida ke ruai. Maya nya orang udah ngetu dulu sida ke ngirup nya tadi. Lebuh ke betanggung ke pemakai nya tadi tu dia tegung tu nguji ngiga ni bagi endu ke bebai ke lauk bebai ke asi nya tadi umban. Iya pan enda kala meda umban ke semina ninga rita aja umban tu chukup aji uchu meringai nya tadi. Lalu tegung tu pia ga nya meh nang te datai bedau kala meda umban nya tadi. Semina iya kala ditusi ka sida indai iya enggau orang bukai umban uchu meringai nya endang indu bajik da Batang Kanyau. Perening iya siko enda gentu bajik endar. Perening siko baka nya ga ke kurang lebih enggau pangan diri. Tang bajik sida nya. Enda segi bajik tang meh ukai ka patut bajik baka umban munyi tisi tusi orang pia nya tau. Nya alai sida nya tadi tang sedang-sedang majik meh. Indu dari Iban kai ne majik neh ne pia keh iya. Au. Nya alai sambil-sambil iya berandau ngan orang nyeling-nyeling ga orang lelaki tadi nih bagi umban nya. Pia ku ati iya sida ke betanggung ke pinggai enggau mangkuk ari bilik nya tadi. Nih mindu nama nya ku ati iya tadi sambil bejaku sambil nyeling iya. Nyadi umban ke dibilik tadi ukai enggai enggau orang nanggung tai keruai. Tang iya nya agi berunding sekali ke iya pansut tau ke enda. Alu peda pansut keruai umban nya tadi. Dini ulih giga tegung deh. Iya. Dia iya ngaga diri kiruh bekauk ke lauk. Besungkit ke asi ke dibai orang keruai. Iya mutai nyudah tembu magang tanggung uhh dia sida tadi orang pan lalu betesau makai. Nama deh penuh ruai 13 alai orang nya makai tengah hari nya. Pingai pan lalu derintai ke orang sereta diberi ngagai tiap iku sida ke duduk nya tadi. Tanda memukai bisi kurang deh pingai nya tadi. Tiga singkap enda chukup. Apu nama pingai kitai tu memekang Tiga iku orang tu bedau chukup pinggai. Jika ambi ari bilik da pinggai kitai. Pia ku naga apai umban nya tadi. Apu amat ga nih. Ni enda umban tadi dah. Oh enda. Uji bai pinggai tiga singkap di ari bilik dia. Enda chukup pinggai tu ngena orang. Ku indai iya. Tudah uman lalu selalat begiga ka pinggai ke kena orang makai deruai nya tadi. Udah iya bulih pinggai nya, nya baru uman tu lalu mai nya pansut keruai. Amat tekesal asai ati iya wai mai pinggai nya pansut keruai. Ka iya ngasuh orang bukai nanggung pinggai nya tadi, bala sida ke indu ke bukai nya benung kiruh magang ga deruai dia. Nya alai ngengai pan iya empu ga mai pinggai nya tadi. Datai ba mua pintu, iya lalu nukang ke pintu lalu nyua ke pinggai nya ngagai indai iya ke bediri semak pintu dia. Nya, tu pinggai kitai indai, ku iya. Jari iya nyua ke pinggai, mata iya lalu merening ngagai pantar keruai kin. Nyadi maya nya tadi, Teguang tu endang sigi udah Lama ngipa umban tu pansut ari bilik weh. Seduai iya pan lalu besabung perening. Apu nya gamal umban neh. Amat bajik anu nya umban. Hah enda ngutuk nuan kumbai orang lulong bintang. Pia ko ti tegung weh. Hah ada ke ketap dada iya pia iya. Ya. Nya alai ada setekan orang empu nelan asi. Eh lapa ti uchu nyu setekan. Pia aku meringai laban iya ke nama nya sama duduk dia seduai maki tadi enda nemu aki tak lekat ba batu rekung situ pia ku Tegong. Amat ga kami ke datas ditu tu rengkai magang lauk. Uji anjung kitu nya kuah tulang jani nya. Aruh uchu tu nyu setekan makai ku aki iya meringai weh. Alai orang perlu betanggung ke mangkuk tulang babi rebus ne tadi ngagai sida ke duduk ba pantar. Nyadi umban udah ke meda mua tegung nya tadi dia ati iya matak asai ke dipendam pe iya. Iya pan lalu mulai diri ke bilik lalu duduk bilik din ba semak dapur. Mata iya merening ngagai api ke ba dapur tang ati iya din tadi merunding ka anak temuai ke makai deruai din. Nya gamal orang ke benama Tegong selalu disebut sida aki ngelama tu. Ku iya ti baka nya amat sigat menua nya Tegong. Ti aku tak ngempu ne nya pama endar. Ku runding orang indu ai dalam ati din sigi udah dako aku iya menya. Nya alai berengkah ari nya tadi dia ari ati umban tak nadai berunding ke utai bukai udah ke meda tegung nya tadi. Iya endang selalu belenga belama. Jari kaki kerja tang ati iya nya tadi nadai ngira utai bukai. Umban teku jerita wai taja iya bajik. Tang enda dumbung sida apai iya laban aki iya meri ngai-ngai kiruh laban orang ke datai ila. Enti umban nya dumbung sida iya. Taja pia ukai indu bantang ne nama nya ukai indu bantang tiang meligai ku orang indu anus tepus nyuntai tang umban tu chukup mereti. Iya endang indu kebat indu sikat tau nengepang tau muntang ari ajar ini enggau indai iya empu. Ditambah ka pemajik enggau juluk iya ke dikumbai orang Lulong Bintang. Umban meh indu iya kena buah kenang lelaki di Batang Kanyau maya nya suba. Untung orang ini indu bajik weh. Nyadi ku jerita. Malam keterubah iya datai ba rumah ake iya meringai. Teguang tu enda sempat ngayap iya laban orang ke balat bendar nya tadi ngerandau iya. Nyu datai ke jauh malam datai ke dini hari. Nya alai tak dikena ke iya sekali meh nya tadi ati din kapa nyebut ka meh nya tang enggai nyadi pia iya laban orang nya mayuh ngulu iya. Orang indu da sadau din pan. Endang enti belama. Au danta enti rejat kaki ke datai wai niki tangga. Tang nyu apus diri ga malam nadai agi datai. Eii sida nya ngumbat enda ga. Ngai enda ngerandau orang lama nya. Baka ke nadai malam bukai. Ku ransi tudah umban. Nyadi ku ati iya. Enti sida nya nadai ngerandau iya malam nya deh tentu iya datai ngabas umban. Nama deh tak asa mati tudah umban tu tadi ngumbai diri degayap anak temuai malam nya. Nyadi pagi siti weh dia meringai enggau naga apai umban tu tadi mai tegong tu ngambuh ngambi ke bisi muput ke seduai iya. Nama deh nyau meh sida tiga nurun ngambuh napat ke langkau putan ari ri pendai. Meda sida tiga nya tadi nurun ngambuh dia semua sida serumah ke deka ngambuh pun nurun magang mai besi diri empu. Iya ke bendar sida tu tadi ka meda pengering tegong tu muput nyu penuh langkau putan alai sida iya. Apo ka nguji aku ira tu ku iya ku ati tegong deh tadi. Peda kenu besi ke dibai sida nyu berupuh mayuh amat. Nyadi tempan alai malu besi tadi nadai mayuh semina dua iti aja. Enda chukup tempan tu lagi. Mayuh kitai tepeda aku sama bela mai besi magang, ku Meringai. Ii nadai nya mayuh jaku sembarang ke bisi utai ke tau ke tempan. Nya meh ambi awak ke kitai nya jampat gi ti bisi tempan bukai. Enda banti anti. Pia deh ku Naga nyaut entua iya. Ninga nya tadi dia sida perlu nikal ke rumah baru ngiga papung besi ke tau ke tempan. Sebarang ke nadai tempan diri nya iya ga mayuh sida enda sigi bisi tempan asal sida iti. Nya ke dibai sida kia. Tinggal orang begiga ke tempan nya tadi dia tegong lalu nugong ke semua besi ke dibai orang deka dikambuh ba mua teladuk sereta lalu gelamun iya ngena arang. Engka bulih selabit uhh laban nya mayuh besi nya neh. Apu kati ku dep muput nya baka nya lagi uchu. Nya enda mansau besi nya lagi dep tinggang ke nuan baka nya pia ku Meringai nganu iya. Ati ko nak nemu mansau ake. Kemaya besi nya kala ngagai api. Ku saut Tegung nundi ake iya. Beringai seruai naga sama enda munyi ninga saut iya. Oh datai kenu orang ari rumah bebai ke besi ke tempan tadi. Dia sida iya nadai meda besi sida iya agi. Nai ni besi kami nadai ayan agi dah. Pia ku sida iya. Anang ngiga iya kita. Udah dasur ku uchu nya magang ngagai teladuk nya. Ku saut Meringai. Apu. Kati ku ngambuh bansa nya. Indah siti besi ne pedis ka ngemansau ku iya. Anang nya tenyup puluh bansa besi nya dia. Pia ku sida bejaku. Enda meh nemu iya ke uchu mai bansa nya. Ku saut. Tudah meringai weh. Nyadi sida nya tadi sama mega sida iya beratika besi diri empu nya udah rengkah daripada mua teraduk dia. Nyadi lagi enti besi kita udah mansau kita milih kediri pia ke teguh madah ke sida iya. Enti kitai muput siti-siti enda temu besi nya da kambuh kitai sehari tu lagi, ku iya. Orang sama enda munyi siku. Udah nya tadi Teguang pelalu niki ngagai penuduk alai iya muput. Nyadi putan nya begembar dua. Tak enda deh puput Teguang biak tadi dinga kenu kesut labu manuk. Tak lalu beserunyut munyi tiup ribut kura rajang. Tak lalu ditarit iya lelabu sangit pisit. Dinga kenu enda begigit munyi tiup ribut kura belait ngerakit senggal gumbang. Mo batak iya belubah ke lelabu putan nya tadi wai. Dinga kenu ada serunyut munyi tiup ribut nanga mukah. Enda berasai sida sebuat Telalu ngantuk lalu rebah gali telentang. Ya. Ditarit iya baru kenu lelabu bulu manuk tuai. Dinga kenu. Tak munyi ketawa sentai landai, munyi nyawa burung ruai ngembau ditatai balai gamang. Malik Tegong ke baruh peda iya sida nyudah betegari tinduk laban ninga tiup puput Tegong nya tadi. Iya ngasuh mata sida iya lentuk lalu tinduk. Iya pelalu nurun ari penuduk iya ke muput lalu ngerak sida iya. Ake ake lapa kita tanyu tinduk magang eh siku nadai maging kan nyu ngelak ka aku kediri ngambuh. Besi kita nyudah mansau magang eh pemilih kediri kita. Pia ku Tegong bejaku ai. Nya mentudah ake iya meringai nyu sugau angkat dani lalu murus mua iya. Meda orang tadi tanyu tinduk mau magang dia meringai lalu ngerak semua sida iya. Oh lapa kita tu sa tamat memagang enda nemu pengawa diri. Tu enda temu pengawa kita tu lagi ngambuh ti baka tu kita tanyu tinduk magang. Ku meringai bejaku dia ba mua sida ke benung ti tinduk petegaring tadi. Orang nadai munyi. Sida iya merening siku merening siku sida iya sama perening pangan diri. Sida iya sama bela irau ati ne laban ne mudah endar tinduk ninga tiup puput putan tegung nya tadi. Iya bah ni besi kitai nama udah mansau pia ku sida sereta lalu malik ngagai teladuk ne tadi. Nama gaga nya enda mansau. Udah mansau magang meh nya dia. Lama besi kita nya udah mansau pia ku Tegong madah. Dia meringai lalu ngiar karang ari mua teladuk nya tadi deka milih bagi besi iya ke enggi iya. Iya meh besi nya ayan. Dia sida meda besi nya ukai semina udah mansau tang meh tak udah tembu deka buh. Udah nyadi duku magang. Sida sebuat depan lalu betugung baru alit ati sida iya meda utai bansa nya. Ya nyadi bala bakih bala uhh kita ke benung mending cherita tu aku ngetu ditu dulu au ba uhh tusun ti ke 66 tu. Jadi kitai betemu baru ba tusun ke nangkan ke tu enda lama agi. Nya alai mupuk aku ditu au. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nemia anang guai raga. Kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu. ambai deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya tungas teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai lepas duai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai.